Oke. Oke. Wetin rɔng fɔ mared ali? Wetin rɔng fɔ mared ali? Way yu nɔ wan mared at dis tɛm? Go. Way yu nɔ wan mared at dis tɛm? Wetin rɔng? Way ste in skul we yu kin go mared, di man tek kia ɔf yu? Gi mi yu opinion. Una tu yɔŋ, ɔ what's it? A si se if yu mared ali, i nɔ fayn. Wetin du? Bikɔs if yu gɛt mared at early age, i go bi strainful. Yu nɔ mature yet fɔ gi bat. Dɛn, in kes naw di man gɛt fɔ go mared bak ɔda pɔsin we na big pɔsin we intɛlijɛnt pas, we no mɔch abawt mared, i go bi strainful to yu. Di man nɔ go fokɔs ɔn to yu tumɔch, nɔ go wan no bɔt yu ɛn yu pikin dɛn. Dɛn if yu mared at early age, yu si kɔmpin dɛn de go skul, dɛn yu go bigin rigrɛt am se, e, if a bin no, a nɔ fala to mi perɛnt dɛn. Ɔldo na dɛn bɔn mi, bɔt luk naw, a de stren, nɔ fɔ dɔn mek a mared bay naw. A fɔ dɔn mek a kɔntinyu mi ɛdyukeshɔn. If yu si yu kɔmpin dɛn de go skul, ɔ if yu si yu kɔmpin uman dɛn de rayd jip, dɛn dɔn bi naw big pɔsin na di kɔntri wit ɔda tin. So a tink se na di disadvantej dɛn de at early mared. Ɛnibɔdi agri ɔ disagri? I agree. Yɛ, wetin? Way yu agri? If yu mared at early age, as mi sista ya bin de se, yu go bikɔm. Luk di kamɛra, lɛ wi si yu fes. Lɛ wi si yu fes. Yɛ, luk di kamɛra. If yu mared at early age, as mi sista bin de tɔk, yu go bikɔm deteriorate. Yu nɔ go, if di man lɛf yu, yu go fɛn sɔmbɔdi we wɛl intɛlijɛnt dan yu, we gɛt ɛdyukeshɔn, bikɔs naw man dɛn, aw dɛn de, as a kin si, aw a dɔn ɔndastand, we dɛn de kawnt na di os, dɛn wan bak di uman fɔ kawnt. So if yu de si yu kɔmpin dɛn de go skul, dɛn intɛlijɛnt, fayn fɔ luk, dɛn yu sidɔm de brɛstfid pikin, a nɔ fil se i nɛsɛsari, bikɔs we yu mama go dɔn stren ɔ yu papa, lɛ a se yu perɛnt go dɔn stren, put in mɔni, put yu na skul, dɛn yu nɔ go na skul, yu se yu de fala man, a nɔ fil se i suitable. Yu fɔ rip di bɛnifit frɔm, ɛnjɔy yu akadɛmik wok. So na dat a si se. Sɔpoz di man gɛt mɔni, sɔpoz di man gɛt mɔni, i tek kia ɔf yu, prɔmis fɔ tek kia ɔf yu, ɛvritin. Wetin rɔng wit dat? Kɔmɔn, una tɛl mi. Sɔpoz di man kawnt mɔni, i ebul se nɔ bɔda, go tek. Yɛ, wetin yu fil? Skul nɔto wes tɛm. Yu fil se, o, tɛl mi yu nem. Wetin na yu nem? Tɔk, mama, tɔk. Wetin rɔng wit dat? Mi, to mi ɔndastandik, fɔ lɛ skul pikin mared at early age. Luk di kamɛra. Yɛs. Tɔk lawd, yɛs. Fɔ lɛ skul pikin mared at early age, na tin we nɔ fayn. Ɛn vɛri bad, bikɔs to yu yon, if yu si kɔmpin dɛn we dɛn de na strit, we bi se dɛn go mislid yu, dɛn go skul. Yɛs, tɔk lawd o. Una lɛf Balu fɔ lɛ dis uman tɔk lawd, yɛs. Yɛs. If yu si yu kɔmpin dɛn we dɛn de na strit, we bi se na yu frɛn dɛn, dɛn yu de kam skul, yu perɛnt dɛn de sɔpɔt yu fɔ yu ɛdyukeshɔn, bɔt dɛn yu frɛn dɛn go mislid yu se yu, Aminata ɔ Sale, kam lɛ wi kam go na klɔb, ɔ lɛ wi kam go na bich ɔ so say. Dɛn dɛn kam mislid yu. Tru dat, we dɛn go instigate, we dɛn kɔl insay yu, dɛn yu go gɛt trɔbul bay dat, ɔ yu go gɛt bɛlɛ tru dat. Dɛn yu kam pwɛl yu ɛdyukeshɔn. Dɛn egen, di ɔda say egen, if yu de go skul, dɛn yu mama go fɛn fɔ yu man we bi se yu tɛm nɔ rich yet fɔ lɛ yu mared. Dɛn Yɛ, yu go du dat. Sɔpoz yu dadi ɛn mami se if yu nɔ mared, a nɔ de pe fɔ yu. Di perɛnt dɛn we de insist dɛn pikin. Yɛ, if dɛn se, so wetin yu go du if yu perɛnt se, pa pa pas yu mared? Ɛniwe awt de. Fɔ mi, a nɔ go gri. Nɔto, yu fil se yu nɔ go gri? If yu dadi ɛn mami se tide tide de mared, yu nɔ de de egen. Bɔt fɔ mi, a nɔ de lɛf dis os. Fɔ mi, a nɔ de gri. Oke. If dat apin to ɛni ɔf una, Balu, ɛnti yu kam lɛ bigin tɔk. Sɔpoz di mami se i dɔn taya, yu fɔ go mared tide tide. Yu nɔ go jɔs go mared lɛf di skul? No, sa. Way? If na yu mama bɔn, yu fɔ lisin to am, rayt? Yɛ, a de lisin to am. So way yu de go lɛf skul? A min, di mami se i dɔn gɛt Alhaji. Wan Alhaji, di pa gɛt jip. Di pa dɔn tif mɔni we dɛn se fɔ bil mɔsk. I go, i briŋ am kam fɔ kam mared. Yu nɔ go mared? A nɔ go gri fɔ mared. Why not? Wetin rɔng wit dat? Bikɔs a want fɔ ɛdyuket. Bɔt ɛdyukeshɔn nɔto mɔni de fɛn. If dɛn briŋ di mɔni na fɔ mared yu ali, yu nɔ wan kɔmɔt skul? Why not? A gɛt sɔntin na mi ed. Lɛ di man nɔ go mek stayl pan mi. Yu nɔ lɛ di man mek pa mek stayl? Oke, ɛnibɔdi gɛt ɔda opinion abawt dis tɔpik? Yɛs, sa. If dɛn se mared, dɛn, yu no, bikɔs yu fɔ lisin to yu perɛnt, yɛs. Way mek yu nɔ fɔ mared at early age? Yɛs. To dat Alhaji ɔ ɛniwan bikɔs ɔf yu gɛt mɔni. Ɔ rɛvran. Dɛn rɛvran we de se God is good. Thank you, my dear sister. Dɔn as ɛnitin, bikɔs ɛnitin na dis wɔl na vanity, but with education, all things are possible. Thank you. Okay, now you are talking. Even after di tin, yu kin go sɛf ɛni say, yu gɛt yu pepa, yu de gɛt say fɔ wok, yu de bikɔm sɔmbɔdi in future. Bɔt yu go gɛt mɔni, sɔmtɛm yu go jɔs go gɛt aksidɛnt, dɛn yu day wit di mɔni, ɔ dɛn go tif di mɔni na bank, i dɔn dat tɛm de. So ɛnitin na vanity, but with education, all things are possible. Okay, that's very good. Okay, ɛnibɔdi gɛt ɔda opinion about this? Bikɔs udat nɔ tɔk yet? Udat gɛt opinion about this? Dis na di tɛm. Udat gɛt opinion about this? Yɛs. Udat gɛt opinion? Wetin yu se? Nɔ, udat nɔ tɔk yet? Grace, Grace. A no se Grace de shem, bɔt dis na tɔpik we de apin rayt naw. A gɛt wan mi niece we dɛn bin fos fɔ mared, go mared, bɔn bɔku pikin, ɛn naw i nɔ ebul tek kia ɔf insɛf. So, yu no, bɔt na pipul dɛn, if dɛn se papa fɔ mared, aw una go du? A tink se a nɔ go du am bikɔs a want fɔ lan, dɛn a want fɔ ɛdyuket, a want fɔ gɛt advantej. Dan a go sidɔm na man os, a nɔ sabi natin. Di man de maltrit mi ɛniway we i want. So di tin dat Una lisin, nɔ, di uman de tɔk. Yɛs. A fɔ ɛdyuket, dan a go mared. Ivin do mi perɛnt dɛn go fos mi, bɔt mi yon sɔlyushɔn towɔdz dat, a fɔ ɛdyuket. Oke, bɔt if yu nɔ gɛt mɔni, na yu go jɔs rɔnawe ɔ wetin? A min, yu go infɔm ɛvri chayld we yu no, ɔ yu go jɔs go mared? Wɛl, a go infɔm ɛvri chayld, mebi. Bikɔs di program rili na fɔ privɛnt tin dɛn lɛk dat. Wi provayd, wi de provayd no mata wetin i tek, bɔt na una gɛt fɔ bi strɔng, yu no, if una strɔng. So yu fil se una strɔng inɔf fɔ rizist da tɛmpteshɔn de? Yɛs, sa. Rayt? Yɛs, sa. Oke, ɛnibɔdi gɛt ɔda opiniɔn? Yɛs, sa. Yɛs, go ahead. Yu dɔn kam wɛl insay, yu sabi wetin wi de tɔk bɔt? Oke, yɛs, sa. Oke, wɛl, wi de tɔk bɔt dis mared. Sɔpoz dɛn kam fos yu, pipul dɛn se, pa fɔ go mared, yu no, wetin na skul, wetin na yu opiniɔn? If pipul dɛn se tide yu fɔ lɛf skul go mared, yu nɔ go du am? Way nɔt? Wɛl, tɛl mi, wetin na yu prɔblɛm? Way nɔt? A nɔ go du am bikɔs a wan ɛdyuket fɔ bi di lida fyuchɔ fɔ tumara. Bɔt ɛdyukeshɔn na fɔ mek mɔni. Sɔpoz wan Alhaji kɔmɔt, dɔn mek mɔni na Kono, kam wit jip, se i de mared, yu nɔ go du am? A nɔ go du am. Wɛl, luk di kamɛra, tɛl mi wetin. A nɔ go du am bikɔs a wan ɛdyuket fɔ bi tumara. Bɔt wetin ɛdyukeshɔn de du? Nɔto mɔni? Yɛ, na mɔni, a no, bɔt if yu dɔn ɔlrɛdi gɛt di mɔni wit yu ɔzban, wetin rɔng wit dat? Yu fil se sɔntɛm di man, Stil fɔ ɛdyuket, we Alex, if yu gɛt di mɔni, stil yu fit fɔ lɛf. Oke. So ɔlman, so una ɔl agri? Una ɔl agri? Yɛs. Ɛnibɔdi gɛt ɔda opiniɔn? Yɛs, mi gɛt mi yon opiniɔn. Oke. Ali mared bad. Wi de kam stat di mitin as soon as Mista Conte kam. If yu mared at ali ej, at di ɛnd, yu nɔ go gɛt rɛspɛkt na sosayti. Way nɔt? Ɛn fɔ ɛgzampul, if yu day na a satin ples, lɛk we sɔm mɔniman dɛn day, dɛn go, ivin di ol wɔl ɔ di kɔntri go no bɔt dan de. Bɔt if yu day, jɔs lɛk we dɛn se, who cares about the dead rat? Only the pussycat. Oke. So, ansa dat fɔ mi. Dat na di disadvantej. Oke. Dɛn ivin pɔsin dɛn, mebi, ɛspɛshali at yu ej grup dɛn, we una ɔl bin de gro ɔp, una ɔl bin de go skul, dɛn yu disayd, ɔ yu perɛnt dɛn fos yu, yu go mared. Dɛn if dɛn si yu naw, yu want fɔ grit dɛnsɛf, dɛn go mek as if dɛn nɔ sabi yu na layf, dɛn nɔ ɛva mit wit yu na layf. Na dat na. Oke, so ɔlman agri, rayt? Yɛs, sa. Oke, so a op se una nɔ disapɔynt mi, bikɔs if ɛnibɔdi dɛn fos yu fɔ mared, if na fɔ pe skul fiz, wi de pe. Ɛn wi go tɔk to di perɛnt dɛn, na in mek wi wan mit dɛn. Bikɔs a fil se marriage is fine, bɔt mared wɛn yu gɛt ebul tek kia ɔf yusɛf, rayt? Achebe se ours is ours, but mine is mine. Wetin na yu yon, na in na yu yon, rayt? Okay, so who are you girls? We are Educhild Sierra Leone girls. We do not give in. We do not give up. We need an education. Help us and we will never disappoint you.